Tini kwbangma media channel chini o laibumani him bontokno muitu khai narwknani bagwi chwngno tini logi rimani bagwi borokno bo ang kha kaham yapharo. Takhurok bukhurok norok jotono saimanna chwng tini tangwi Bharatni flag twiwi chwng tini him botok himkha. Tangwi oro party ni flag kwrwi, tangwi party ni banner kwrwi, national flag twiwi aswk borok kwbangma chwng tini oro misil khalaikha. Karon Bharat Sarkar 19 tarik May Ministry of Home Affairs ni hoite je notification tikhlaikha, obo kono party ni issue ya, kono party ni demand ya, mo national issue, jatiyo dabi, jatiyo issue, aboni bagwi no chwng kono party ni flag nahaya, jati ni flag twiwi, national flag twiwi chwng tini oro rally khlaio. Kwbangma borok swngo, kwbangma borok swngo, boino party ni flag twi misil khai mano hwnkha khai, Ranjit Debbarma khai tangwi party ni flag twi misil khlai maya? Oro no pathoko. Ang miya bubagrano saka, Maharaj, omo party ni issue ya, mo party ni demand ya, mo national issue. Bo sao thik tongo nini kok. Khlai di Tiger na. Aboni bagwi tini o banner o je swimani kok, okhor thaisa thaisa khe bubagra pori sao, nwng sapok di mono no, mono thik tongo hinwi bini onumuti nai mono sapok jago ta. Karon 1971 ni 29 November Minister of Home Affairs ni Secretary G L Goel kaisa chithi issue khaikha sara Bharat borso ni Chief Secretary rokno, Union Territory ni administration rokno. Aro bo Bangladesh ni phainai 1971 ni 25 March ni pore phainai rokno borokno citizenship ri mangla khe hinwi sajak tongo. Kintu Tripura rajyo o, Bharat borso o oboni bagwi kuno karjokori khlaijakliya. Tangwi chwng jotono khorang yachakya. Chini borok khorang yachakya. Rajnotik babe chwng bakjagwi siring siringwi tongkha. Ar je totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni bororok phainaino rajnotik babe bak khlaiwi vote ni rajnotik thwngnani bagwi oro rajniti khlaijakha, borok oro asroi mankha. Omo hai kheno 2017, 8 tarik August, Kendriya Sarkar ni Home Minister hoite tai kaisa chithi rohorjakha. Aphuru Bamfront Sarkar choli tongo. Aphuru bo chini hawa sara Bharat borso ni Chief Secretary, Union Territory ni joto administration no swijakha. Bangladesh ni jara illegal migrant, bo pahari wngwi mano, bo buini wanjwi dophani borok wng mano, thuruk dophani wng mano, jesa phano wngthun. Borokno naitugwi tikhlaiwi bongni hao kiphilwi rwnani kok sajak tongo. Kintu abo bo kunu implement wngliya. Aboni pore norok chongwi rijak, norokno ano chongo. Norokni kok sanani bagwi, Tiprasani kok sanani bagwi, hani kok sanani bagwi, Ramchandra Ghatni kok sanani bagwi. Ano chongrimani pore 2024 ni 8 tarik August, 3 tarik August, ang Bharat ni Swarashtra Montri Amit Shah ji no poila chithi swio, chini Tripura rajyo o Bangladesh ni borok happaimani bagwi chwng songkha goristho tongmani songkha logu wngwi thangkha. Chini ha sekjakha, chini manthai sekjakha, chwng komornani lamao thangwi tongo hinwi swikha. Aboni kono jobab manliya. Tarpore thanai 8 tarik May tei waisa ang chithi swikha. Details rikha. Tripura rajyoni Bangla newspaper, English newspaper o Bangladesh ni borok je kamani aboni paper cutting ba news clip riwi tai kwbangma data riwi bo para o, bo district o, bo sub division o, bo block o, bo VC o Bangladesh ni bororok happaikha, aboni details report di bono ang chithi swikha. Aboni pore borom gwnang kendriyo swarashtra montri 17 tarikho manwi ano chithi oro ano sakha je nini chithi makha Bangladesh Bharat ni je border ni bibhinno je somosya no twi hinwi ani Facebook o rikha. Borom gwnang Narendra Modi ji bini yak bai puila soi khaijak chithi ano rohorkha. Aboni bagwi ang bono belai belai khe kha kaham ma yapharo. Tamni bagwi o chikonsa rajyo tai Ramchandra Ghat ni MLA ni khorang no Bharat ni Swarashtra Montri yachagwi tini chithi ano swikha. Mo ani borom ya, chini Ramchandra Ghat ni tai Tipra ha jotto haste ni jotto borok ni borom chwng mankha hinwi ang kha khlai takhurok bukhurok. Khe aboni bagwino je notification tikhlaijakha, a notification o swijak tongo, Bangladesh ni jara illegal migrant, Myanmar ni Rohingya rokno naituk tikhlaiwi borokno bongni hao kiphilwi rohornani, detention camp swlamnani, special task force swlamnani, obo swijak tongo, obo bo ang ani chithi riphuru ang mention khlaikha. Miya Assam Rifle ni oroni CO bai ang thangwi malaikha, BSF ni DIG bai thangwi malaikha, jotto kisu bono details sajakha, bayangtwi Bangladesh ni borok phai. Parbotto Chattogram ni bororok phaiwi ADC elaka o, bo BC o, bo district o, bo block ni under o phai tongphaikha, abo usposto ani chithi o no swijak tongo. Sutrang takhurok bukhurok, mo kono party ni issue ya, mo kono party ni demand ya, mo jati ni issue, omono twi bui tamo sai tong chwng abo nai lab kwrwi, chwng o jatiyo issue no twiwi, o je kendro sorkar ni je nirdeshona, protiti rajyo o je rijakmani, mono dati dati implement khainani wngthun, omono sanwi no himbotok chwng tini chini Baijalo chwng khlaikha. Phainai 29 tarikh o Ompi o omtwi kheno kotorma kaisa khlaiwi chwng tei kaisa rally khlaina thang tongo. Tai norok nukha na Bogapha o matro 8 ghonta ni bebodano ang asa kaimani 500 600 borok wngkha hinwi prai 900 ni pore 1000 khane borok wngkha. Aro Congress ni borok phaikha, aro BJP ni borok phaikha, aro CPM ni borok phaikha. Jotto borokno miliwi tini oro phaikha. Tini oro bo o misilo bo jotto borok Tipra Motha khainai ya. Kwbangma borok Tipra Motha khaiya borok bo tini ni himbotogo himpaikha. Ani mokolo kwlaikha. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok chwng chini o jati issue no twiwi bwskangni salo jodi rajyo sorkar omono karjokori khlaiya hwnkhe khai chwng choba kotor thanani bagwi thang tongo. Jodi 19 June ni bisingo jodi Tripura rajyo o jodi bono implement khlaiya khai, bwskangni salo lagator chwng hortal rinani bagwi chwng tiyar wngwi tongo takhurok bukhurok. A dino norokni logi rinani nangnai. Yakarwi chini ha sek tongmano. Tai takhurok bukhurok, ang tai bisi kokrok rwna nailiya. Ang paithago, jehetu chini Ramchandra Ghat o tini chwng o rally khlaikha, chini Ramchandra Ghat ni unnoyon ni bagwi bo ang norokno kisa sanai. Chini Baijalbari thana complete khlaijakha, chini borom gwnang mukhyamantri sal kisani bisingno abono chengsai riphainai. Chini Ratanpur Higher Secondary School 8.5 koti takani abo tender nokhorjak. Erpore Baijalni nokhornai kai salni satamni pore chini Boro Moidan nokhornai. Lama norokno kok rimani 2 bosorni bisingo chini Ramchandra Ghat ano somoi ridi. Tabuk kami amchaini lama swnamjak tongo. Taklaini financial year ni samung chengyakho nugane. Agami dino chini kami, chini Ramchandra Ghat, bwtwi kai chwngsacha khaiwi tisa. O Baijalbari ni, o market, Sonkholani 5 koti ni bisingo 2 koti jaga kwrwi khaimaliya. Tabuk Baijalbari, soi twlangkha Baijalbari, dotala market oro ustor naithok khai tangwi rinai. Erpore Ampura, erpore Ratanpur, erpore khai Boro Moidan amtwi khai sara Tripura, Ramchandra Ghat, prottekta jagano chwng market rok khaiwi chini bororokno phalnani, bebsa khainani chwng sujug rinai. Tai aboni bagwino takhurok bokhorok tini norokno belai kheno hambai ma rio, chini o chobao norok logi rimani bagwi ang tai kok rw liya. Ani ta kaisa program tongmani norok sai mankha na, miya chini bubagrano O sikango DM, Gomoti district ni DM, bo malaina thangma malailiya, chwng tini chief secretary bai 4:30 o chini kaisa malainani tongmani, anono bubagra samani nwng twi dului thangni hinwi chini borom gwnang minister Biswaketu bai salaikha, bo twi dul thangsinai, ang sogwiliya, hai phano ani phan, ani support tongo, chwng o chwng saka, o DM no obilombe bono Gomoti district hoite remove khalaina nungthon, obo chwng saka, mananiya mukhyamantri Delhi ni mek kiphilwi no chief secretary no saka, obono todonto khai taratari bono report nal bagwi chwng kha khlaio, chini borom gwnang chief minister Manik Saha ji, bo datino yapri kwrak romwi Gomoti district ni DM no norwi rwani hwnwi chwng kha khlaio. Tai aswk sawi no jotono no haino hai kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok oro no mwthaka, jotono no khulumkha, hambai.